Ka man salima ŋun be Dagbaŋ puli ni ka bɛ nya ma. Hal paɣa yi zalila puli zuɣu, o ni yɛn dɔɣi bi so maa, paɣa n-nyɛ o bee doo, bia maa yɛn mila man salima ni nyɛ ninvuɣ so. Ka Raɣila nyini n-da bindirigu maa, ka Maliki bi di bindirigu. Ma tiŋ yi waɣa tiŋ be di tuuni. Dabiɛm beni. M ma n-nyɛ o, ka o yaag o nina pihi tin yɛli ma ni ka o bia n-nya. Maliya wula ka a yɛn boli m ma Sonya ka yɛli ma ni di chɛ ka n suhu yiɣisi? M bola mi na ni n ti ku a, ka a taba ka bɛ lihi a kpibu maa, ka saa ŋun gar a yi lan di a samli, a kpee yi lihi li, o ku dihi di lan ʒi. To a ni di ku yɛn di lala fiila maa, di di tu ni a zaŋ a hankali n-dihi. Dabiɛm beni. Dabiɛm. Dabiɛm. Rahman, din nyɛ shia ka a niŋdi maa, nyin chɛli shia ka yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din beni. A ni ti. Ʒini maa gbini ayi maa ka luɣ a tiba ŋun yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Pam mi n-yɛri bi yɛligu ni saɣisi dɔni ti paai dikpuni kpunkpanguhi yɛn tu. A ni ku tiɣi kaman paɣa ni ku tiɣi pichira awɔi n-dɔɣi o dimba ka yɛn o dɔɣila o bihi. Mani, maŋmaŋmaŋ yɛn pahi yi zuɣu ni m chaŋ ti kpe yi yiŋ dundɔŋ ni. Yili maa din bi lahi yɛn beni, hal yiŋ ŋun ʒiya ŋɔ, binshɛɣu din yɛn niŋ yili maa ni, di ku niŋ a nyaɣisim. Dabiɛm beni. Dabiɛm. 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 Yɔɣu mini o paɣa sibigi ʒi. Maliya! Dabiɛm beni. Lihi ka ti nya yɛla. Tiŋna. Yɛba. A yiŋ a ʒila gɔhi zuɣu n-ʒi tulim ni. Mammaŋmaŋ ni sa kpuɣi napɔŋ ti a na yi ŋɔ, n sa baŋya ni yi ŋɔ tulim beni. Naa ni bɔɣa yɛtɔɣa ŋmanila kpiimba yɛligu. Ŋun bili goo m-bili kpiŋkpama n-ʒi a suhu ni ka a ku tooi dihi, ka pa a ninni ka a ku tooi dihi. Naa, a yi ti ma yɛda, yɛn bolimi na a zɔŋ ŋɔ ni ka a ti nya. Nazo, yɛlimi yɛbu ni di ni yɛda bɛni. Yɛlimi ni yɛda bɛni. Yaba, naa ni yɛda bɛni. Naa n tooi buru. Ŋmɛ chandi wo chaŋ bia ka tumo labi yiŋa bia ʒinjɛ baya ka o deei ti labi. N chim bɔri chim yin yaa bɔri chandi ka pa ni zaɣisi bia ʒinjɛ baya ka o deei ti labi. Bɛ ʒiri ali ka o ʒiri o diɛmba chaŋ bia ka tumo labi yiŋa. Din chɛ yuŋ ka kara a yaannim ŋɔ ka a guhi ka biɛɣu neei. niŋ vɔri ka yi ni yila ka a di kushi moshi a biɛla mɔɣuni ka bi dari n bɛ kuligi ni toori kom n bɛ daangi ni duɣura Dagbaŋ bin kpula naa bi yɛ ni zu gaba n yɛ ni zuya lana ka yɛ ni bɔɣa lana ka yɛ ni nyaɣa lana ka yɛ ni bin kpula naa ka di zaa kana ti gbaai ni tima zaa kpalim kpaa n bɔri ni n bolila moshi zɔŋ ŋɔ ni moshi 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 shena shena moshi. Naso, na, shima, na. Wula, mali ʒiri. Wula, wula, wula. N gbali so kashi. Na a dim kaɣali ŋun yɛ naari bihi ŋuni n bɔŋɔ. Kɔɣa dim n nyɛma. O dim nya ni o chɛ bia zaŋ guli ka bia ŋun bi je suli n niŋ noo ka noo ŋun lan je suli n niŋ bia n bɔrimi ni n bɔha bɔ n chɛ ka a yɛli diɣina ni o di dihi. A yi ni o dim kaɣinli n nyɛma ko n tim n nyɛma man tim n lee nyu n ku tooi nyu o tim man tim n nyu ka di nyɛla bɔ zuɣu a ku tooi baŋ a bi nya ŋmaangi tii duri a ku tooi zani kpɛ ni a nyu o sheebu na a ku tooi baŋ a mi kuli ku lan baŋ a mi ku lan baŋ mi. Naɣila a bi libigila ŋmaangi maa tii gbunni a nyu o lubu na. Man waŋ bin kpula na a nyɛ ni kpɛna yiŋ yi bi baŋ din chɛ ka naa dim nya n bi yiri yiŋ. A nyɛ bin waɣala na bin pati na bin kpula na di bi nyɛma yaa ku tooi baŋli ʒirila ni. Shɛm baŋli. A bɛ baŋli. Shɛm baŋli. A bɛ baŋli. Shɛm baŋli. A bɛ baŋli. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Wundam sonya chune wumfare. Wundam sonya chune nyutuma. Wundam sonya chune wum. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Wundam sonya chune wumfare. Wundam sonya chune nyutuma. Ti Dagbaŋ ninkura n yɛra ni ka ti paɣari zaa ka lɛla wumma di zuɣu ka n chɛ di nyɛm mina ko n bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa n taa bɛ bi zani ni ka yɛli ni piɛla yi tirisimi ka to yɛlimaŋli n daa bi tɛhi ni n ŋɔ ka tiŋgbani maa tula to di zuɣu yɛn sɔhami ka kpaŋ jaandi ka kpuɣi napɔŋ la waambɔŋ n ti mali shili n bo shɛ lɔrigu n lo ka labina n ti paɣa neegi a tiŋgbani ŋɔ ni zaa ka naan la waambɔŋ a nyɛ paɣa maa bɔi paɣa maa bɔhaya o bɔhi maŋ zuɣu ni yɛri o maa ka Dagbaŋ kɔŋko ka o bɔhi maŋ zuɣu o du kulisi n bɔhi maŋ zuɣu to amaa bua yi ku gbira ka ni piɛɣu bua ŋun dee ku kum ni o gbibu ka ni piɛɣu n goya pam bi kpuɣima n yi n chaŋ tinsi ni ka di nyɛla tulim zuɣu to amaa yi ŋɔ maa n na ʒi nyɛri kpee ni Di ku chɛra na ʒini chaŋ yiŋ maa tatibu kpee. Di zuɣu n ku yɛn sɔhimi ka kpuɣi napɔŋ n-labi Wambɔŋ ka labina. N yaba ni mali yɛtɔɣ shɛli ni zaŋ ti a jaande a yi kuli yɛn ni di saha n kuli a doli labina dom tulim beni ka nyɛ puli yɛlli kpamdi jaande ni a lɛbigina yoyoma ti mahili tiŋa di pa taali. Ingara tan barke tampira. Eh? Soya chuye, soya chuye, mundam soya chulu gumfere. Mundam soya chulu nyutuma. Mundam soya chulu gumfere. Soya chuye, soya chuye, soya chuye, soya chuye. Mundam soya chulu gumfere. Mundam soya chulu nyutuma. Mundam soya chulu gumfere. Nirungu miya dunyango mangunun kura asim ibagi kadam kwargi wariya tu ah bero haja efo waka efo waka na shali ni kasudun pina anini trala banga bang sembelam bang siyelam adin langkania anini trala banga bang sembelam bang siyelam adin le kurgu. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. قمنا. وي. دقوم فوا. هذا قوم فوا. وي. مرحبا. قمنا. وي. كاسة سلطان. إن شاء الله. إن شاء الله. أيوة. نا يوم بورا. نا تدباي. تقبي هي. قوم جاني. أصلا ما جالنسي. على ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. تو يكون تبغى بهرك بي تبغى بهرك إن شاء الله إن شاء الله. ما لا في بينا فين يلا. ما شاء الله ما شاء الله. تبي لا. الله في دبوان بقى. ما شاء الله. بامر. نعم. يا ماني. دبوان يعني سنة جرا. الله أكبر. نوزل دم. ما شاء الله ما شاء الله. سكون بام. Kan ya yi kana ta fara. Na'am. An yi malam sukuna. Allah akbar. Kin yedin. Shabun boma vre. Na'am. Kan yi nan ta zaban manzo. Ah. Karlan ni yetwa. Ni yelma ye yan yan tuto. Ibi su'ara ta tortin. Ma sha Allah, ma sha Allah. Yelan ma antum matal. Oboma la vre. Kan yan zaban yelma zo. ولن شان تقطع شما لكما تيجي ما زنقت يا ما نما هي تو يشام كوبين كاتيا بوسا ما شاء الله الدنيا نفون كان تجونا نبان كاري أسوأ ما نعوزو أي ده بقى أي أي دبتالة أي شمايا دبتالة تو أما دم بيني أبا بوه كبايلا بيو دومي أني زوا دبسل غما أن كان شم غما دبسل ما أنا كان زوا دبسل غما دكاني دنا كنيا مغسو غما كذا أيال شم غما أقوم يزاها أي ما شاء الله. ولسه درس ما بجرم. ما زوج ما دبا سلمة دبا لون زهم زها دبا لون زهم. أي زوج ما دبا سلمة دبا دبا بجرت. زوج ما يلا شام يلا بفهم الشغل ككله. أي كل إن شاء الله دبا سلمة ما يجري. كاي لبنا ناوي كابن تنجا تنجا نعشام كدنيا دوشة. لا ما نعندي سي. أي. تا نتودي. نسكر جون كابزع سمير كاتي سول بزين با سول ما وغا كا نينجر ما سول ما وغا ما تغدنا كان ينا دمان بوها زعدا بعشي ها Zuɣu da bɔɣu shee. A zuɣu da bɔɣu shee? Da ŋuna be be katiŋa? Wa di waɣa. Paala ko. Lan kpuɣi di loori n-ti shee n-di kom gba. Ka da ŋuna ma kuligi buyi ka a du kana kana kpɛm. Na to din nyɛ ni fabili ka yi soli maa. To. Ei, dabisili ŋɔ maa din di bi din bi niŋ. To amaa din beni yaa, a ni yɛli shɛm maa n wumiya. Ai, di zuɣu di pa taali Naawuni ni chɛ ka ti dɔni neei bɛgu, ka Naawuni sani neei ti be suŋ insha Allah yɛlli kam ni nyɛ dooshee. A wumiya? Ai, di zuɣu di pa taali a ni yɛli shɛm maa n wumiya. N di tɛha ni kaman daba wuɣimi, to amaa din niŋ ka di nyɛ shɛli pɔŋɔ maa ha, oh, soli beni, soli beni. Masha Allah, masha Allah. To di pa taali, eh, ni yɛn niŋ shɛm, eh, eh, a Mariamu? Waraka. Dagan paga. Sai yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, a Mariamu, an dola a Mariamu yaa. Ka o zaŋ a kpɛn ti ti a doo Eh? A kpin beni ka Naawuni yi kɔni Naawuni chɛ ka wuliŋgi ŋɔ maa lu ka ti dɔni sandee biɛɣu asibahi insha Allah ti san nyɛ tin yɛn niŋ shɛm. Allah akbar, Allah akbar. A Mariamu, a doo ya Rasul. Ai? No. Di zuɣu dolo ki kɛŋɛ ya. A yi zaŋ o chaŋ ka o ti ti Allah akbar. Ayo, ayo. Allah akbar. Ai, dagon paɣa. Ti paɣari Naawuni. Inshallah. Naawuni chɛ ka ti yiɣisi niŋ alaafee ŋɔ maa. Naawuni gafara ti paɣari Naawuni. Inshallah. To, a mini sa zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ ti ma maa. Yuŋ maa man ni ku dɔni ka n zaŋ li niŋ n difili maa lɔŋa ni. A wumya, n nya yɛla pam di puuni. Wallahi, n nya yɛla pam di puuni. Tɔbu, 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 tɔbu ka di zaa, tɔbu zaɣ kara, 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 kara zaa ha n-kuli ʒi yaazigu maa. A nya li? Tɔbu zaɣ kara, kara, kara zaa n-kuli ʒi yaazigu maa. A nya a yɛda maa? Ŋun kali ti zaŋ kpɛn so na ti sɔŋ o maa. Ai? Ha! Ha! Man bɔri ni yɛl a shɛm. A nya lala kpɛm maa? Di yi pala ti niŋ a la nimmɔhi viɛnyɛla. Ai! Haiya! Kai, daba vera. Daba vera. To dan bini. Amari shili viɛnyɛla kana. Amari shili viɛnyɛla kana. To naŋ gafara. Man yɛn niŋ shɛm bɔmi naa baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ai! Ni yɛn zaŋ a kpa luɣ shɛli polo maa, M bɔrimi ni a ti doli soli kanna, ai, ka kanna ami, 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 ami zuɣu titali lana, zuɣu titali lana, ami o, ami ka, ami ba mɔri so zuɣu titali lana, o malila zuɣu titali ka o shee maa nyɛ zaɣ kɔgu ŋɔ, kiki. O gbuɣinli. Aha, ayɔ, masha Allah, masha Allah. M bɔri ni a kana ti tuhi gaganli, ai, a kana ti tuhi gaganli soli ka o kanna, a ŋumna. Ai, ka zaŋ a nu gbaagi o nyingoli ni n kɔŋ n garigari ka zaŋ o labi. Lala ka n bɔri ni niŋ a ka kpe. Ayo, n gba yɛli France de. A ŋumi ya? Ai, hai, man yɛla shɛli maa, nimmoo yɛltɔɣa ka n yɛri a maa. Di taha ni n dɛmdimi. Di taha ni n dɛmdimi. Man ni nyɛ kpɛm maa shɛm maa, di pa shɛli nyɛ m bi nya o. A lahi nyɛ m bi nya o. Man ni nyɛ kpɛm maa shɛm maa, a pa shɛli a bi nya o. Zuɣu m-bɔri ni a kana ti tuhi gɛgɛnli suɣa ka o kanna ka a gaagi o nyingoli n-gaɣi gbaɣi ka zaŋ o labi. Ka kana ti tuhi wɔbiga, wɔbiga a mi wɔbiga bɛ o mali nyɛ wɔɣinli hɛɛ maa ka o kanna ka a tabigi o kpe ka o nyɛ bɛ faŋ pum ka lu tiŋa pirigili ka a kari. Lala ka m bɔri ni niŋ. Lala ka m bɔri ni ŋa niŋ. Di zuɣu m mali mi shɛli. Na daya, na daya, na daya. Na biyu, na biyu, na biyu. Na dan takura, na dan takura, na dan takura. Akibaru! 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 Korban, korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Furka ya ha. Hey! Ah! Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma, ngundam sonya chuni wumvere. Sonya chuye, sonya chuye. Ha! Adaga paga. Bakanya. Oh, hayya, hayya, hayya. Dangal bang mala marafa. Ka marafa ma kang may bama. Maya marafa ma kang may bama. Ay, ngeng may ba marafa ka bang may. Ako miya. Ay. Pa anya man nang bay siya ka ma. Ay. Man nang bay siya ka ma. De kayag toga siya de. De kayag toga siya de pa. Dan ko gebe siya ko. Wala ngema. Ah, tanang yala fulani. Follow me. Follow me ngetanama. Kada zugo dan ko gebe shago. Ye yela me kira yobo, kira yobo. Kira ndab. Ayi, ata, anai, anu ayobo. Kira yobo. Mira. Ya mira. Kay te box na ninyo bisam. Ami bisam. Bihim bihim bihim. To kumbina kay te box na ninyo bisam. Ay ngo bisam den kan. Dami ikam. Ay kana fulan nang ta. Ako me. Ay dan nga ben saka tango ma kaso kam kan nang deletera. Ay tada zugo dam ben. Kama man man san ye to ka shal kane. Tam tinya maryamu dan ye shal kam zaha ako nyanga ben saka kam zaha to kaka. Kaba sugo kan. Salam alaikum. Moshi yelle ne fashe o bo biare. Moshi no kunanga na mi di nungu. Ai nang moshi moshi ni nanga. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma. Ai ne tuma saba. Ai ne daboya yidin kachana. Daboya na pa ma bondola de ma bibata sa ji. Oh, wai pa bibata. Wa ami ami kunyo ma. Ace. Mi jini. Ai yeto ashe kan da gba mana wundable lo chihirla eh karin kar ke kyoma mamle ni zangata tormile ten sheti dungar mbad mai ma na da bi nyama kan dar na zu gona ni wana eh ka to to ku sirgum ha lam adin lankanya anini tirla bang lam bang si lam adin le kurgu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma, ngundam sonya chuni wumvere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma, ngundam sonya chuni wumvere. The brothers, the bro among the brothers. Yes, sir. Thank you. Bro among the brothers, the brothers. You know, yeah, lost. Brother, thank you. Can you tell Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma, ngundam sonya chuni wumvere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, ngundam sonya chuni nyutuma, ngundam sonya chuni wumvere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chuni wumvere, Ŋun dam sonya chugu ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chugu ni wum vuri. Ma tin le ti bu eh tin paago an labi n paɣa ŋun yɛla bi to o pun mi ma gba ma ŋun o yaangi n nyɛma a gba ni ŋun gari gba ŋun dam soya chugu ni wum vuri. Soya chuye, soya chuye, soya chuye, soya. Asana kwal. Nana, alaafee na m-bɔŋɔ. N kanna dachibi ka n ya paɣa ŋɔ maa ka o nyɛma soli ni ka yɛn ni zaŋ o na kpe. Dagbamba mi n-yɛra ni ŋun chibi o pipia pa ŋuni m-mi di ʒe bibu. To laa ya ti paai na kpe ŋɔ o bi yɛli ma din tahiri ti na din kam beni n ya paɣa o n kaɣikili ka ti nya. Ya paɣa to din tahi ti na m-bala. To ke bi che sibi minu na ya din tahi na din ka na ya din suma ku wa ya lafiya ka ya ni ti ya lafiya. To ka ya din tahi. Kana ni to chaŋ. Fɛn chana. To. To ina pun mi taba. Din bi sɔɣiri mi din bi sɔɣira. Ka che n nyilli biɛli fa maa n bi kahigili taa soli. Daliri shɛli din mi che ka n nyilli taa maa. Ti a tin ku ʒini loori ni. A zaŋla a ningbuna n ti n ningbuna halli ka ti shee. Ka a zaŋ ma halli ni kuli maa ni ka ti ti lan niŋ tɛha m mina n ku deei jina maa to. Ya paɣa. To n tɛha ka kpe mi ko n-nyɛ n tuuli. Shɛba n di ma amaana. Bɛ boli ma la yoli ka m mi bɔri ni n zabi n ya paɣa zuɣu. Di zuɣu n kpe voya ni. Dama n pun kpuɣi napɔŋ chaŋ Fulaan tiŋ polo ka chaŋ Boliga polo ka bɛ yɛli ni n kana ka di zaya ni n kamina dee zabaɣa nuu gba polo. Ka n kpuɣi napɔŋ na ni n ti dɔni a gba tooni n deei a gba sɔŋsim ni nyɛ shɛli pahi n chaŋ ti zabi n ya maŋli maa zuɣu n tɛha din ku tahi ma na m-bala. Ka bi nyisibi kamu e ka ban takiya n shin ba ka da to hal ne ba fu makadiri ngu ka sakamana e ka bana ka sakama ben wara ya pa din nan kan muna kun ko wundila ma ya tsawon wa timsi pam na yin yartar ma kan yarto ndiyan su ha makane ayyar wanda to won bal shari ka tisa dinyar ni nisa o son to ma shamma de ben gba ma pam njela mi ya na fon maya ni chende a chelse chende njela ni fa so munye so ka yisi ndega da mana yeli so ka tuk tuk ma yi Dagbamba ŋahiri bi ŋahili ni gumanchuɣu yi ku pɔrisiri kaawun gana amaa o ku tooi pɔrisi dam din ŋmani di je. Ka bɔri mini yɛla yaa chaŋ Dagban kpee so sani ka o ti ti a chuɣu ka wuya n ŋma ʒiri. Wa yɛmaŋli n-nyɛ li. Ma oi kam bi diɛmdi. To a kpɛ kahindina maa din soŋa pam ka a tooi bɔhi biɛri. A nya dabisi shɛli a ni kana maa ka a wum yua pam dabisili gahindili m-bala. A yi sa n-yiɣisi Naawuni be suŋ a bukaata di saɣi ya. Amaa n kana maa naa ni buna na bi yila ni ba kaman naa na bi yila ni ba kaman ka che su wori ye yila ni ba kaman n kula kaman ni dima di wo n kula kaman ni futu wo bi yila ni ba kaman ye zuŋɔ dabisili binshɛɣu kam yɛn pali pɔi ka a naan kuli a yi kuli di nyaaŋa daba ata nyaaŋa n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tim Jumo na. A wumya? To, pɔi ka a ti yɛn kuli soli maa waɣa shee m-mali shili ni nyɛ shɛli zaŋ ti a pɔi ka a naan kuli. Nani shɛro nani ejua jande kama ka che so ka nyin so nani bunana ka biribi ka che so ni min ta ku so n sima n kama ka kambo tuma ma gba tambo tuma ni n che shinyur mi ba shinyur na n che shinyur ka biribi n shinyur ni mi ba shinyur na kami wura kama kama na wura fa kama na bita ina mana nana burana nana ejwa nana kanyin jande kama kama ka biribi ka che so no kama nyina to bi che su shiran ba tuma muna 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 aje shinyur feina aje shinyur feina kama ka shito aje shinyur feina aje shinyur feina kama Ya paɣa ni bɔhim yaanima maa bɛ yɛli ma ni zuŋɔ dali maa zuɣu ka bɛ daa zaŋ binyɛra ŋɔ ti ma ni so yi ti zona ka a zona shɛm maa man faami bahi ka bɛ gba sa ti faama bahi di zuɣu ni zaŋ bɛ ŋɔ tahi. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya. A nya binshɛɣu shɛli ni zaŋ taai di timsi pam ka a yi gbubi li luɣuli kam a ni tooi kpi so kam a ni tooi tuhi a ni tooi bɔri biɛri di bi diɛmda di bi varisiri ka dimba a yɛn gbubi li mi hali ni a nyɛvili bahi ka n sa ti kani ka a teegi n yɛla. Di kpɛla niŋgbuna ni zaa luɣuli kam a tooi kpɛ foli a tooi kpɛ hali sagbana ni a ni tooi kpɛ ka yi. A nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim baŋsi yi laɣim a dini lee kurugu. Sonya chuye, sonya chuye. Akukwe. To. Akukwe. Imebe kushinga. Mishu na luwe. Na kaba kama koko. Ya pa ma kunya ya pa na bukata yin mai. Ai an kana cikin mai ne an kana cikin. To kuma ra kpɔta. Dini nyɛ ni Wa insha Allah. Kpɔta. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Mundam sonya chune wumfere, mundam sonya chune nyutuma, mundam sonya chune wumfere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. The brother. Brother. Now ja. Mundam sonya chune wumfere. Nilungum ya dunya ngoma ngununkura asim ibagi kadum kwargi wariya tu ayefsi fitina apikul babuni awum de kumsi bamna tungi wa tungbe di toni adinna nar shali ni kasudun pina anini trala banga bangsimbelam bangsi yelam adin lankanya anini trala banga bangsimbelam. Wulana. Ami i yeŋo lana. N bɔrimi ni o ti pirigi o namda n tu o nuhi ŋɔ ni ka i niŋ yeŋo kpambaliba ka i be tooni n guura ka o zo n doli ya. N yɛn dam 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 yami hali ka i ti baŋ ni i dirila amaana shɛli din ka dibu ni i dirila zualinsi. I yeŋo lan sani ka n yina maa n pun chaŋ ti zaŋ lala zilinkom maa ti o. Yoo ku nyɛ gom duhi o mi nam ma o bi yɛn nyɛ di jilima zaɣ gaŋa shi o ti yiɣisimi n guui ka chɛ gban shɛŋa zuɣu o ni ʒiya maa. Nyin wulana ma nyini nyɛ o wulana o yi yaa nyini n tamda bee a yi yaa ŋuni n tamda to n zaŋ zilinkom ti o ka kana ni n ti yɛli a gba n mini ya n bala yeŋo i kuli ni dihirila wuntaŋ go ŋmahi i ku tooi dihi yuŋ. Zahali le bon bi yamaŋ ba. Na ku tooi niŋ yamaŋli. Zahali n ku bala. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, di ku tooi niŋ. Kam ka ti yɛn niŋ ka kpɛm ŋɔ paana yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ti faai ti bahi. Ti ni niŋ li. Chaɣ niŋ ka kpe nayili. Di kuli ni nyɛla zahinli amaa ninvuɣ biɛɣu zahinli ŋun ka dihi tabili. Ka ŋun zali bɔɣati ni namda. Safuza! Safura! Tamba janga kan kpe shɛɣu. Chuni nyutuma, Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye. Azin paɣa. Ti yiŋɔ saɣim ya. Ka di saɣimbu maa di ku lan tooi malimi. Shee nimmohi. Alɔbo shɛli din ku be ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa maa ka so bi mi din yina luɣ shɛli. Saha shɛli kam fitina ŋɔ ni nyɛli. Ka di doli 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 hali ka di ti nyɛla muushi kɔbili ni ka di yina. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Naa ni zaŋ bini ŋɔ bibibi je ka ti tim boli kpɛm na. Ka kpɛm maa ti gbaagi o dabbara n-gbaagi o dabbara. Ti ti yɛn nyɛla chim moshi n-zani na zuɣu maa maa. Ka ti zaa fa girigirigirigir ka kpɛm maa yɛti ni ti zani ma. O ka o mini moshi gba zaŋ kpa taba. Ka kpɛm maa boli moshi ka daa nyini n-chɛ ka yiŋɔ ka di bi maari ma. Ka moshi bi zo naa so ka ni ii ni ŋuna ni ashi shɛli m-be o mini naa sunsuuni so mi m-pala ŋun yɛn baŋ li dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Ka kpɛm maa boli moshi je. A ti ti nyɛla yim tim. Ti bi lahi nya o. Oi, ti tirigiya ka di bala. Man yɛlimi ya bɛ ya ŋɔ tiŋgbana maa yaa ti bɔri m-bala ka naa na bi garigi li ka biɛhigu maa kana shɛm. Ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ŋun yaa tindan do suri m-bala. Tindan do su do ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ mali ka ya ŋɔ nyɛ suhudoo. Tindan mi n-nyɛ ŋun n-zom n-nyɛ ŋun bi lan wumda. Yambara nyɛla yina ti mali. Yambara nyɛla ti mali. Di ŋɔ ya ŋɔ ni kpalim be shɛm maa, man naan zaŋla fi shɛli bukata ni taɣi luɣ shɛli yoli. Di pa lala. Ya ŋɔ di pa mali dabiɛm pam. Bee wula ka a yɛli? Moshi moshi ni dama. Moshi no bi di anyo anyo ku di o ya. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuye ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Sima, anyo. Ya abin ban ga can yara bishi ya bulo kan kana. Ku ti lamna ka ola o Smith pa ma ya ya tem. Ka ya mai mu a sa shi bina tabla champa. Ku ngam tin ji wahala shi. A garma Bangsim belam, bangsi lam, adin lankanya. Anini tila banga bangsim belam, bangsi lam, adin le kurugu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuye ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuye ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuye ni wum vuri. Alaafee ka daŋ yi Mamoshi. Lahaʒib shɛli n-sa niŋ yuŋ la. Bo lahaʒibu? Ti sa ʒimi m-bindi kawana yuŋ maa ka m ba wula nti diri fiila shɛli ka di niŋ ma lahaʒibu. Fiila bɔ? Ni bɛ sa zaŋla kpɛm kana yiŋ ŋɔ kulila kpɛma ni n kana yiŋ ŋɔ ni ka kpɛm maa ti deei n-niŋdi o binyɛhiri o tabibi nima ni ka ti shee zanna nimaani. Ni mani? Kaman yɛliya man ni ka di ti yɛla, dama din tooi niŋ ka so deegi a gbaŋ n-chani niŋ n laa para, dama a na man bi nya a ni kpɛri so yɛla. Wulampa, a neerila yɛtɔɣa maa sɔŋ ma. Ni ka so ka o ti n-shi sheena nimaani. To ma sheebu paya paya zooya. Ka n sheena maa ka di nyɛla wula sheebu na. Ma ni tooi niŋ ka di nyɛla n sheebu na ni n ti fa so bahi bee sheebu na n bi baŋ di gbunni. Mamoshi o ni sa yɛlli shɛm maa ni so nya kaman mi nya yi ŋɔ zaa bi kpɛri so yɛla. Dama nir ni nyaŋ tarimi ŋ-ŋɔ maa ka bɛ ti zaŋ ŋ-ŋɔ maa ʒili zaŋ ni bɛ ʒili. Ka ka yin sa yuli? Ai, man sa yuli n-yɛli ti ma maa lana ʒiri la m-bala, dama man na m bi nya a ni kpɛri so yɛla. Ya ŋɔ nima lala m-bala bee dunia nima? Jɛlinsi m-bala bɛ ku je a ka yɛn saɣim a yuli di bi tu. Yu saɣim ŋɔ a bɛ ku yɛn saɣim a yuli. Wula ka maa yom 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 amaa malibu maa nyɛ yɛltɔɣa. Dama ni ŋun kpɛri yɛla ni ŋuni gba mali laa binyɛra. Di zaa naazo kɔbili ni ka di yina. Naazo ka chɛ n deei tibili ni naazo n chaŋ ti zaŋ lala kpɛm maa na. Ka naazo yili bi zaŋ lala kpɛm maa na lala ʒi biɛri naa n deei n ti ŋmani pam. To amaa di ka taali ka taali dunia ŋuna laa m-bala dunia zaa ku tooi bɔra. Shɛba ku jaa shɛba n-yɛn bɔra ka dini ka bɛ ŋma ʒiri pama ka di muɣisa ka a kana na ti yɛli ma ŋɔ maa. To n dihi tabili ni di di ee wula ka maa di sa muɣisa. Ka biɛla duu maa zaa man kɔŋla gbihibu. Dama n yaa niŋ tarimi ŋɔ maa ka yi ti ŋma ʒiri. Amaa dihi tabili ni n ka tim ŋuna. Ayi ayi. N ka binshɛɣu. Hali bɛ ni kuli ya ya ŋɔ ni a ŋubiri shɛba ŋɔ zaa, man bi dihili tabili. Dama yaɣa nyɛ tim. Naawuni chɛla m ma bia n-nyɛ a. Yaɣa nyɛ tim. Ai! Yaɣa nyɛ tim. To, di zaa, di zaa Naawuni yiko m-bala, di zaa viɛla. To. M paɣiya, m paɣiya, wula m paɣa. Ni bi pun muɣisi ma yuŋ zaa ka yɛn nyɛ biɛɣu ŋɔ n-neei. Ni kana ti yɛl a li. To, ni maa puhi yi. Naa. Wula m paɣa? Wula m paɣa? Mani ka a filinda? Wula m paɣa mani ka a filinda? Ka bɛ duhiri ma ka nyini filinda. Saha shɛli bɛ ni ti yɛra Mooshi nyɛla sonya, Mooshi nyɛla sonya, Mooshi nyɛla sonya, di ŋmanila salima mini waya ka bɛ toori na nti n-chɛri niŋgbuna ni. Lala saha maa a yi lihi niŋgbuna ni di durimi ka bɛ duhiri ma ka nyin kana ti filim ma ni n ka tim ni n ka binshɛɣu ni Oi, Jubilula ni o dagansi ti yɛrila shɛba yɛla ka ni nyini. A ni baŋ ni mali tim maa so n-ti yɛli ka ni nyini, dama nyin ku lan beni. Chama! Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun sonya chuye. Bonta. A tiŋmaŋ bonta, a gulimaŋ bonta, a munaafiisi bonta. Gburisiri tibili. M paɣa n-daa yɛli maa, ba n-gburisiri tibili ni wum yɛla. Dɔni wum yɛla. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyo tuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum tuma. Wula kara Bolanda. Wula. Moshi bo bor moshi nya. Ya mo ko ta kwale. Ani tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim baŋsim yi laɣim a dini lan kaniya. Ani ni tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim baŋsi yi laɣim a dini lee kurigu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun sonya chuni wumvuri. Ŋun dam sonya chuni nyuutu. Ŋun dam sonya chuni wumvuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuni wumvuri. Ŋun dam sonya chuni nyuutu. Ŋun dam sonya chuni wumvuri. Gogaligi ye, gogaligi mali muushi. Biɛrim nyɛ zaɣ yini, biɛrim mali muushi. Muushi no pala ŋun yɛn chɛnjɛli. Ni kpɛm ku be duu ka kpɛya busa. Muushi yɛliya ni faashee o bɔhi biɛri. Muushi no ku niŋ a na mi di niŋ o. Bipirba. Ni wula ŋɔ saha chani? Ʒinima. Ni wula bɔŋ kani? N di tabili ni din paai na di pa saani zaŋ taa. Ti ye ŋɔ lana. O chaŋmi ti zaŋ kpɛm na. Kpeen so mi ni zaŋdi maa na. Kpɛm maa ni lihiro maa n lihiro mi vuhim. Ka n dihi tabili ni kpɛm maa yi chana. Yaba, ti bukaata ni saha. N gba mi ku niŋdi maa ka lihirila nyini. Yaba, nyini ka n gba du m-ba. Ka guuri gindi zɔri ginda n-niŋdi ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa. To dini nyɛ ni ya yɛltɔɣa n-kpuɣi napɔŋ wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ n-kana ti dɔni a naba tiŋli n-deei lahibali shɛli din beni. Ka lahi yaba. To. Yaba di paai bɛ ti bɔhi ma ni bɔhi. A nyɛ kpɛm maa a ni ku nya o shɛm maa a bɛ naan nya o ka o nyɛ buɣim a ni ku nya o shɛm maa lala ka n gba nya o. Amaa din be di ni yaa n ku tooi tuugi o. Ni ku tooi tuugi maa, a mi gba di tilim. Di mali bi tu ni di niŋ alahiʒibisi. Domin piɛri kɔbigu yi laɣim niŋ taŋkpa gbaligu, yɔɣuni naɣ nyini ŋun chili o balibu nimbili yini m-bala, ka o gba zaŋ bali ka ʒiya. Pɔi. Nina zaa yi laɣim, lala buɣim maa ni di ti. Pɔi. Di kabi ti zaa. Yaba mini n taɣa pam. Pɔi. A ni ti lahi yɛri shɛm ŋɔ, ti daa pilila biɛri bɔhibu bɛ ka laa. Di zuɣu so yi ti kana ni buɣim ka di tuli nyaŋ ti, pa ni yɛli shɛm ŋɔ ni tu ni a yɛra. Di bi tu ni a yɛli lala. Domin ʒim maa ʒiri a zaɣ kpuligi gba. Din yɛn nyaŋ ma. Di bi tu ni yaa ni ni tooi tooli ka ti bi tooli ka di nyɛ vi di nyaaŋa. Pa laa ka n yab daa niŋda, pa laa ka m ba mi daa niŋda. N suhu n-saɣim, n suhu n-saɣim. Naɣila ŋun gbi n-gari ma. M mi ni wumdi shɛm ka yɛn yɛla ŋɔ. N yab ni daa yɛri shɛm ka m ba ti yɛli shɛm ka n wum. Dunkuliga wulinluhili polo n-kpe Zabɔɣu nuu a du nimaani a ni tooi nya faako nim polo. Zaɣ yini m-bala, din pahi ayi wulimpuhili polo ti guli nyaaŋa polo ŋɔ. Filaan doo beni dumo sani, di durila kuliga amaa din tooi lɔɣi. A yi du kuliga wulinluhili ka du kuliga wulimpuhili bee ka lɔɣi chaŋ wulimpuhili maa, lala filaan doo ŋɔ sani din tooi niŋ ka a nya faakunim polo. Maa mi tili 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 din tooi pili ŋamli to ŋamli n kanna maa yi zaŋ tili maa ni pili o man daa pun yɛla yɛribu tu ni n piri n kpa kuli zuɣu ka nyo mɔɣu n ti gbaabu n kura ti yɛli paɣaba ni n gbaala nimdi ka bi gɔhima bi sarila yɛla ka yɛli bi ti wahi shɛm maa doli. A bi nya kpɛm maa ka o kamina ni pɔhim ni saa to ʒiya n piira a suhuyobu dabisa ka ʒiɛɣu maa ʒia ka saa maa na bi lu. Hai! Ʒiɛɣu maa mi ʒia a ni chɔɣim. Din di nyɛ sakurili mini bua, sokam mi ni sakurili mi. Amaa ka saa yɛn mi ka ʒiɛɣu na ʒiɛna ka nyin lahi nyin lɛbila kpatindarigi n-tabi zana zana ni a bi chɔɣim. Din beni m-bala. M mi kpɛm maa yɛla, a ku nya o shɛm maa laa ka n gba nya o. Gba nya o ka o nyɛla buɣim. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Mundam sonya chule wumfere, mundam sonya chule nyutuma, mundam sonya chule wumfere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Mundam sonya chule wumfere, mundam sonya chule nyutuma, mundam sonya chule wumfere. Nirungu miya duniya ŋɔ ma ŋuni kura asim yi gbaagi ka dim kɔrigi. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Mundam sonya chule wumfere. Mundam sonya chule nyutuma. Mundam sonya chule wumfere. To, mbana zo. Yawa. Man da fun yɛliya din niŋ ni shɛm din tu ni yihi bipuɣimbihi shɛba ka niŋ ba shili ka bi kpe mɔɣu maa ti zaŋ ti lahi maa na. N daa yɛliya yini mini nini n taɣi paɣasara ŋɔ dama yi mini ban be yi ya. N daa yɛliya di bɔrila ban na ʒi dabba. Laa mi n shiri nyɛ ban yaba. Ŋun kam mi doo ka kpe yɔɣu maa ni Yihimi man bin kpula naa dahala. N yaba a nyɛ ban bɔŋɔ ban zaɣ yino kam ʒin yaɣa doo gbali zuɣu gba. Bɛ ʒi ku yaɣa doo bia gba. Din lan bɛni ka yɛn yɛla naa zuɣu. Ka ninkurigu bee bin daŋ so dɔɣibu ŋuni n-lɛbiri tiŋ ni naa. Din bi yiɣisi. Nam di paarimi. Chap. Di zuɣu m piri nima yɛn yɛli yɛmi ni ka ninkurigu bee ŋun nyɛ kpɛma ŋun nyɛ tiŋ ni naa nam di paarimi. Di zuɣu yin yɛn ti yo shɛli ni o maa n piri o suɣuli bɛ a din chaɣa n yɛli o maa ni ku kana ti zani kpe n piri o suɣuri ŋun ka n lihi ti gbaai ka ŋun ka n ni tooi mali shili ka o be tooni ŋun wɔrigiri gbangu ka daari soli maa ka yi ni tooi chaŋ ti nyɛ nasara n lan kuna ka yɛltɔɣa shɛli kani. Di zuɣu ka n yɛliya ni ka ninkurigu n lɛbiri tiŋ ni naa. Yi wumya bɛ o? Nazo. Njaba. N kanna. N tɔ. N piri so ni na ku ʒɛya. Ti maa nɔhi. Suɣuri ku doli so daa maa yi chaŋ n ti kpe yɔɣu maa ni ka a zaŋli piri a nuu puuni a wumya di ti mii nyin gahimli a yi ku tam kam nyin yɛlima ni ka naɣila ka a yɛ binkpula na ka gahili o ni ti yɛliya ti doli kpe di lihi o bia doliya ti di doli kpe di lihi o bia di doli ni di wumya mi ka o yɛ ti di ʒini kpe di lihi o bia ka ʒini yi wumya yi wumya n piri o suɣuri bɛ zaŋ bukurigu mia n piri bubila a ku deei bukurigu kumsim a wumya bɛ o di zuɣu zaŋ suɣuro n zaŋ ba kpe yɔɣu maa ni ka yi ti ʒi tilaa maa n kuna chɛmiya chɛma. Yaa nim ni yiŋ tiŋgbana ŋɔ ni zani be yi nyaaŋa. Ka zani n yab nyaanga. Wa n yaba. Kana de ni tamba de ŋmaa bɛ o. Nazo. N yaba. Wula ka n bala. A nyɛ bihi maa ni chɛn chɛni shɛli ŋɔ. Di chɛli ka di niŋ suhupiɛlli n zaŋ ti yanima. Yaa nyɛ bihi maa ni chɛn chɛni shɛli maa. Di chɛli ka di niŋ suhupiɛlli n zaŋ li ti yanima. Chɛli ka di niŋ gɔgaliga suhusaɣingu zaŋ ti nya. To amaa a nyɛ bibil so ni mali shili n yɛrila suɣuri maa. Di ninkura n yɛra ni saa kom pahariya ko kurili ni. Man mali o shili o maa fun pahila ŋun maŋmaŋa. O maŋmaŋ niŋgbuŋ ni ashee shɛli din fun beni binyahari ʒila naa bia maa zuɣu ni ku ka ti zali zuɣu ka bia bala. Ŋun zaŋ ba chaŋ ka kulisi ba. Din beni nyɛmi ti ku mali shee naa ŋɔ maa zaa ti ban mali shee maa yuŋ bi sawuriti. Yuŋ bi sawuriti. Yuŋ bi zabiriti. Ka ma din ŋɔ kuma yuŋ yɛn ŋmɛma nyɛma. Lan doya ka di bi doli soli kuna. Oi nyɛma n ŋɔ maa ka ti lan doya ti ni yi shɛli polo maa. Nazo. A nyɛ nini n taɣa ka naa nini taɣa ka a daa yi yi ya kana n yɛ wa mɔti zaŋ na. A nyaɣa chaɣ wula n bɛ gushee nim bɛ. Lahabira taŋuna. Ma din nyɛ shɛm. Ti paai yiŋ ashili bɛni ni yɛla. Naa gba nini taɣama maa zuɣu a bi nyɛ din yi zani ashili chɛndi ka naa chaɣ n chaŋ li di zuɣu di wuhi ŋun gba ni tiɣima. Yuŋ sawu ti yɛltɔɣa n bala wo. Yuŋ maa ŋun sawu ŋuna n kpara bi nyɛri zaa. Warimi. Wai yuŋ zib kpɛŋ. Balma. Shetu. Wayi niŋ maa. Bɔzuɣu ka i kana yili ŋɔ bee bo n-tahiya ni I lee nyɛla n yili ŋɔ saɣa n-diri ka bee yili ŋɔ kom n-nyaɣisi bee yili ŋɔ shɛri ka i ku kana nti nya n-dira. Wula? Wayi niŋdi kaman i bi mila yi tuma maa. Bee ka i ni n-ti niŋ bala, shɛba n-ti niŋ bala. Ka i niŋ bala, ka bali maa m-bɔŋɔ. Nyini m-bala? Ma Shetu. Nyini m-bala? Ka wula ka i niŋ shɛm? N kpuɣi napɔŋ ka kana ka che ya ŋɔ tin ya. Kaman ti yɛn kana ka di jɛhira. Biɛɣu ŋɔ n-neei ka i bi nya yili ŋɔ m-busi naan bi maa asibili nyini hali ka wum niŋ ti zuɣu maa i lee tɛhi yi suhu ni yiɣi o chaŋ. Bɔzuɣu ka n kpuɣi napɔŋ maa ka che ya bahi yili ŋɔ. Dagbamb mi ni ŋun karita yi bi zani nyin bi zaani maa yaɣa yi be. N busi lan maa n be ya ŋɔ yɔɣu ŋɔ ni. Bɛ chana jinjina baani ka bɛ kpɛri maa. Ka yi mi ni bɛ ni kpɛri nimaani maa mani ŋɔ man mooshi daashili zaa bela nimaani. Bɛ ni chani ni bɛ ti mooi buɣim shɛli maa bɛ yi mooi buɣim maa kuna yili ŋɔ bɛ naai maa maa. Tila shɛli bɛ ni chani ni bɛ ti bɔhi bɛ yi ʒili kuna yili ŋɔ bɛ naai maa bɛ mi naai maa yina n-kani. Ban suɣilo, ban suɣilo, ti bi mi ni bɛ tiɣisiba ni bɛ kpe mɔɣu ni. Di zuɣu niŋ suɣilo, bɛ ku nyɛli kuna. Ni binkpula naa bee binwaɣila naa. Di a ni zaŋ shɛli yɛli ti maa, a yi di chaɣ ti chaŋ. A ni zaŋ shɛli ʒe ka a yɛli ti maa, a yi di chaɣ ti chaŋ maa maa, n ŋɔ ti ni baŋ yɛla maa paai shɛli nini. Chaɣ ti chaŋ. Ti ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli yaa, m mi ni bɛ ni chani maa, bɛ ku nyɛli balim. Bee ka bɛ kpi bee ka bɛ kpi bee ka bɛ nyɛli. Ka bɛ kpi. Bɛ yi ʒili kuna yi ŋun kani, m mi kani yi gba kani. N ni yɛn yɛli ya shɛm, yi paagi bibilifu maa ŋun kam bɔra ni yi naai. Chamiya, chamiya, chamiya! Binkpula naa, binwaɣila naa, binpati naa, ni binbo naa, ni binbo. Alaafee. Doro. Wato a gogalgi lan pa n-gogalgi yili ŋɔ. Ka a chani gindi dundɔŋ ka n nya ti bɔhi alaafee ka ti nya doro zilli ka a yɛli. Ka zilli, a ni yɛli ni alaafee maa, ka n yɛli ka alaafee yɛ doro kaman mani alaafee ka yɛn chani gindi ŋɔ. Man yi mali alaafee naan tooi dihira. Alaafee kalinsi n-nyɛ ni chani gindi maa. Ka a mini ŋun lee yɛri ma? M mini puhi, m mini niɣi n-yɛra. A mi ka n kom be yili ŋɔ, ka m mini daadama m-be yili ŋɔ maa. Ka m mini daadama m-be yili ŋɔ. M be Daawura, n dimi n-nya a. M be Daawura, n dimi n-nya a. M bi kaanda pahiri n dimbini ŋɔ. Saha shɛli kam ni yɛra ye a ni niŋdi ka n yɛri ŋɔ maa, Dagbamb yɛli ni zuɣu ʒim di viɛrila nyingoli. Di pala m bi wumla din kɔɣi ka bihi di dɔŋ ŋɔ ni ka bɔhira pam. N kuli ʒila kpe n-yirimina n-wum yi mali li a mini a saam maa ka n kpalim zali varanda maa. A nya ma. N-wum din kam kɔɣi ka M bi sɔɣi ni a di wum. Hali a di bi wum li, n naan chani a duu nti ŋme guŋgona niŋ a tibili ka a wum li. La. Di bi sɔɣi, di bi sɔɣi, m mi bi sɔɣirimi niŋda. A nya mani Moshi, shɛli n-ka zuɣusaa n-diri kupaligu wali. A nya yi yiŋ o lan maa? Ii, a nya yi yiŋ o lan maa? Ŋun zuɣu mi ka parante maa. Di pa ŋuna, naɣila mani bee di pa mani naɣila ŋuna. Hoshi, a nya a ni pa pili yili shɛli ŋɔ maa, di naabu be wun sani. A ku yɛn yilila yila maa ka di ti kpalim a kparima ni ka a yuui maa. A ni yɛli ninvuɣ so ŋɔ maa fa pa binshɛɣu ŋun diɛmdi m-bala ŋɔ. Nyama, m pa baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. A tuhiri ma mi? A tuhiri ma mi? Aai, Dagbamba ni yɛli ni zuɣu ʒim viɛri nyingoli maa, di zuɣu ka man fabila maa. Ŋunya, man zuɣu ʒim ni tooi n-ʒe nyingoli, a gba ka a ŋmaai nyingoli maa mini zuɣu maa labi. A wumya boo? Yi binkpula naa bee yi binwaɣila naa yi ʒirila n-dan nyuri so yi chaŋ ti binshɛɣu ka o ku tooi niŋ maa. Yi ni nyo ka o nya binshɛɣu man sani paɣa yi zaaha nyini ŋɔ nti tabili o nti tabili ya ŋɔ lana yi paɣa mi nya ya ka zaŋ ya yi paɣa tali chaŋ. A mi bɔri ni a daŋ ti o, naanzuɣu a ni daŋ ti o m bi bɔri yɛtɔɣa m bi bɔri yɛtɔɣa ni wula wula ka a tuhiri ma a tuhiri ma m ma daa bi mi ni a tuhiri ma. Balima, nyɛ n yɛla mi. N ti ninkurili n jilima pam. M bia doli a kpe m mali bidib kpiɔŋ. Di yi ti yɛn nyaŋ ya, yin boli ya mi. Ŋumiya m ma, ŋumiya. Zanimina ka ti ʒini kpe n-suɣi ti zuɣusuŋ tariga. Sori, yɛlimaŋli, ti chandi ŋɔ maa di yi pa paai shɛm maa, man suhu bi lan ne. Di ŋuna dabiɛm kpalim malila man gba. Man kpalim bɔrila yinkundi ka ʒiya ŋɔ. Man ni kpɛna mɔɣu ŋɔ ni nti nya dabiɛm shɛli maa, man ni yiɣisina man na ʒi n-nya lala dabiɛm. Man di bi tɛhi ni kaman ti ni paai taam shɛli ŋɔ ti naan ku nya ti ma. Naawuni zuɣu, man ni di nya yinkundi ŋ-ŋa n-kuli. Suɣiri, Naa, ka bɛ ni yɛri ka a shini maa, a mi nyini n-nyɛ ti zaaha kpɛma. Di tu ni a garigi li. A nya yi yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa yaa? Zanduli ka chandi, Dagbaŋ mi ka labiga. Ti ni ku paai shɛli ŋɔ maa ŋuna, ti laa maa shee ti ʒili kuli. Famiya ka ti yiɣisi chaŋ tia ŋɔ gbini. Bɛ shɛli din sa neei ŋɔ, ti sa nya tim maa. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun sonya chuɣu ni wumviri. Ŋun sonya chuɣu ni nyutuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wumviri. La iya kuli. Chɛliya ka yi nini taɣi suɣuri. Tin kana mɔɣu ŋɔ ni daliri shɛli Sonya shee ti ʒini. chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wumviri. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyutuma. Ti mini ku chani maa ti na bi yi kom zuɣu. Haruna din kpalim mali ma man puni kpalim biɛri. Di saha ni gba pun biɛri ŋɔ maa bɔi chɛ a puni biɛri maa kum bɛ o kum ti zaŋ ya suɣuri na yi chana ka na bi paagi a chandi shee nyin di yɛli ni di wum zoon ya suɣuri i wumiya Naawuni bɛni ti tirisi tuuni ŋɔ ti vuhi ka yiɣisi tirisi tuuni ŋɔ di pa shɛli ti ni nyɛ kom ni i wumiya zoon ya suɣuri in yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ zaa suɣuri n di ti ni o kumdili dama ŋuni n pɔri ti ni to amaa o ni dee nyɛ bukurili zaŋ ti tila zuɣu i wumiya zaŋ ya suɣuri man takahi zaa nyɛmi i bi nyɛ ni kufo n ʒiya maa ti laa ŋɔ kaman suhuri bɔra naan yihi li polo ti ti man takahi ni nyɛ shɛli n bala. Amshatu. Don ma za kaman yayye na kullum. Famiya. Amshatu! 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 Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wumviri. Amshatu! Damata an ko jisina ani min ko nye ka bi ʒi mɔɣuni ŋɔ kuka an ku yɛli ti chani maa ti dolo bee a ni bi taɣi o mi a dariga ti chaŋ. Hey, Damata! Damata! Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Mundam sonya chulu bumfere, mundam sonya chulu nyutuma. Na, na puro ya bumpura. Na puro bola. Na, na puro mbachangwa. Na, na puro pasa. Na. To. Na. Man wan mun kula na. Anya tin shishi ni shelu. Zongo atani miaye nyola zongo ne. Ka zongo ni ka zongo zani. Man bun kula na yi kofu. Ya chana. Ya gbala kwa. Eh, shinma. Abu chen shere. Ya chana. Ya shinma. Jinma. So chen shere zongo ne. Ababa ababa. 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 Eh, tungna. Di chai ka yo bulan nung simuma. Karno nin tam kumsum. Yel kamsa ni ye doshi zongo. Ama na yen yerami. Kan yuni sa shele. Dini nya sa dirle. Anya ni ngwe shabangbe uma. Ka dumma na bala. Ka yoni dumma na gbe won. Yɛtɔɣa muni ka n yɛla maa ni yɛ ni ka dimbi maa na bala maa bɛ ŋubila nim ni ka zaŋ gbaŋ n bari tarimba ni ŋubili maa ni yi polo man bin kula na yi kɔ Sandalye! Tungna. Yawa. Inda fun yɛla. Yi yɛltɔɣa mun ka n yɛla maa. Yaw ŋubila nim ni ka zaŋ gbaŋ maa n zaŋ bari shɛba. Yaw ninvuɣu biɛri maa bari mu n yaba nyin ka n bɔhiri maa. Ya paɣa nyin ka n bɔhiri maa taali bɔɣu tiŋ naaree ku tuma ka ku muɣuso hali ti paapaari shɛli naa ku lan tooi gbihi naa ku lan tooi di ninvuɣu timsili ka o tiɛ hali n ti bee mi o ni tɛhiri shɛm bɔn muɣusi. Binkpila naa mina daa pili laɣim zuɣu maa ka n yɛla yaa bi nya ŋmaangi tii dubu ti bɔri naa nyɛ o sheebuna ka a yɛli naa nyɛ o sheebuna. Daa ni nyɛ o sheebuna zuŋɔ. N bɔrili. A nyɛ na so ŋun ʒiya ŋɔ. N kuli lihiri ma ka o na mɔhi ka ʒiɛm kuli a ni. Hey! Tiŋ naa m-bala. O di maa maana. Naawuni ni buɣi. Biɛla ka n na niŋ o maa. N di bɔrimi ni o ti pirigi o namda n-tu o nuhi ni n-guugi. A nya binshɛŋa din niŋdi o yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa zaa, ka o paɣiba ŋɔ tuma m-bala. O paɣa so ŋun ʒiya ŋɔ, o noli m-bo n-ti o ni nya ni nya di ni tiri o yɛlli maa. A nyaya n dan chami ka a gili ya ŋɔ m-pihi rɔbanima, m-pihi lobanima, m-pihi kuŋkɔna. N dee chami ka a yahi a namda n-tu a nuhi ŋɔ ni n-guugi. Naa ŋɔ di so n-na bi niŋ o binshɛɣu. O mini o piriba, amaa o piri maa ŋun lan ka o nyɛvili ni. O mi nyɛvili yihibu, ŋun naa maa n-yihi li, ka ŋun mi n-daa tum li, mani n-daa tum li. Waɣirili. Kpambaliba yi wumya bee o? Neesi na bia gaŋ ko ka Naawuni zaŋ ti mini n dini. Ka Naawuni piriba gbaagi n-tim m bia, ka o gbaai bia maa gba n-tim o, ka bia maa yɛli, M ma n-tim ma. Ka o piri ni suŋ kum bia maa. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Nachimbila, kamna. Nachimbila, di laɣafu ŋɔ chaŋ wula n-yili ti da guli tima na yaa? Eh? Ka a ma yi tima, a ku tooi chaŋ ti dan tima na ka ka a chaŋ a ma tiŋsim maa. Ka daa ku chaŋ. To chema. Wuli sanda! Ninkurugu yila tima a ni zaɣisi a ma tima ka a ku tooi chaŋ man timsim maa ka kana ti chaŋ a ma timsim maa ka ku zaɣisi ka yɛn ŋmaligi shashi Naawuni na yura maa gba n di yɛn chemi ka ti yiŋ o naɣ kara ŋɔ ka bɛ kana nti no a n-ʒi tiŋgbani ni ka bɛ bo a bo n-je. To amaa Naawuni n-na yura n di bɔrimi ni a tab ban kpalim ka bɛ saai. Chema, amaa to n ku baŋmi zuɣu a galibu di be Naawuni sani. Chema. A to ŋun nyɛli bin saa. Ŋun ku chaŋ ka bɛ ti so. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋun kura, a simdi gbaagi ka a dim kɔrigi. Ka n yɛn yɛli kpambal shɛb ban di amaana, ban di amaana ban niŋ kunkunti m-paligi bɛ teesi ʒiya ka yɛn di bɛ kurigim maa, ka bɛ pahi zɔŋ ŋɔ ni tuma vi n-daa kam ka bɛ dihi ma m-pahi n yɛmaŋli zuɣu. Ka m mi yɛli ni zabim maa zuɣu. M paɣa. N na bi yɛli naai. Sɔŋgum na. N yi dani n-ʒiya la. O mi ni niŋdi binyɛr shɛŋa na. To yɛn o mi ni nyɛ ninvuɣ so. M paɣa, yɛlimaŋli, ti Dagbanli a di mali yɛlimaŋli, amaa a wa waa n-kpaai ni a dam bahi. Tiŋ naa ti kali puni ni a bi tumdi taali. Tiŋ naa ni ʒiya ŋɔ ka o yi niŋ binshɛɣu yi ŋɔ ka taali n-nyɛ li, domi ŋun su yi ŋɔ. A ni daa yɛn niŋ shɛm Di zuɣu ka bɛ yɛli ni paɣaba ŋmari waɣa zuɣu. Naa ni daa niŋ laa ŋɔ maa, a ni dee zab a maŋ zuɣu. Di zuɣu ka a mali yintana. Ka o paai yi ŋɔ kpamba, ka bɛ baŋ bɛ ni yɛn tɛri ni shɛm n-zab a zuɣu ti a. Amaa a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a birigi zaligu ti ka ti. Ɛɛ, Naa zo yɛli ma tindani ni ʒe ʒi shɛli ŋɔ, Naa, di chaɣili niŋ a nambɔɣu, di chaɣi buɣilan yɛtɔɣa ŋɔ tiŋ naa ka di niŋ a nintaŋ kumsim. Man wambɔŋ binkpula naa. M mi gbaala maŋ alikauli ni yi waambɔŋ n-kpɛra ya ŋɔ, yi yɛn paɣimi neei ya ŋɔ zaa ka naan n-yi ya ŋɔ. Naa! Naa! Binkpula naa, Eh? di ŋuna yɛla nyaaŋa. Eh, ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka a yɛtɔɣa na bɛma buɣilan ŋun ʒiya ŋɔ o yɛtɔɣa na muɣisi ma. Ka n yɛn lihi o ka naan labina nyɛ sani. N ba buɣilan, gaafara ya tiŋ naa. Yani Yandi Fantima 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 muno pa Fantima Fantima muno pa Fantima Fantima muno pa Fantima Fatima muno pa Fatima Fatima muno pa Fatima muno pa Fatima Fatima muno pa Fatima muno pa Fatima Fatima muno pa Baba Shima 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 Bula shima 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 bula Shima Eh zaŋ o zuɣu pini maa Yaba. Yaba. Yɛli maa din yɛli tɔɣ shɛli kam nyɛla a noli. Binkpula ni a dim a maana. N di bɔri ni buɣila n zaŋ dɔro ŋɔ maa hali nti chi. Moshi, a ni di ma fiila shɛli maa n hankali na bi gbaai li. Labi yɛlli ka ŋɔ. Dindana, yɛn kamina ti paagi. Tɔ! Ka a sɔŋ ma n-nyahi nintam tima. Ya ŋɔ tiŋ naa n-di ma zualinsi. Ka yi yɛn kana ti paagi ka a zaŋ ma chaŋ ti ya ŋɔ tiŋgbana maa nti puli li ti ma. Ya ka n zabi n yɛlimaŋli zuɣu. M mi yubu maa yi niŋ nyɛla ŋun yɛn niŋ a yubu ti a. A yi chaŋ a yi puli tiŋgbana maa n-ti ma ka m bukaata mali a jilima ni nyɛ shɛli ni labisi li zaŋ ti a. Dini n-tahi na maa. Hoi! Hoi! Koi! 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 Moshi! Ka a ku bɔri ni man tindana m-puli ya ŋɔ tiŋgbana n-ti a ka a yu bi niŋ. Man ka shɛli, ti zaa nyɛla ya ŋɔ tiŋbihi. Moshi! A nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa Moshi? Woi! Saɣifirila, m bi nya li n-yaa ni n to ni m pala ŋun ni tooi niŋ li. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? Woi! N ko bi nam nyɛvili ka diri li. Aai! Babu! Ka nyɛvili dibu n-nyɛ li. Teemi ni ti zaa nyɛla ya ŋɔ gumbilindisi. N kamina yaa ti nyahi n nintam. Ka daa n go galigi paai a go galiga. A go galigi nyɛla n go galigi yaa. A nya a ni buɣisi ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. M bi dila tindaansili ŋɔ maa, tindaansili ŋɔ maa bi paai ma ni n zaŋ li mi chani ti niŋdi chuuta bee n zaŋ li mi m-boondi niriba yoli bee n-kuri niriba. Tindaansili ŋɔ paai ma mi yaa, zuli ŋɔ gbaai ma mi ka di nyami yaa. Ti ya ŋɔ nima ti ti kɔŋ kom. Bee alobo yi ti lu ti zuɣu bee saa m-bi mira bee ti ya tiŋgbani ŋɔ binyɛra bi chani viɛnyɛliŋga ka n yina nti puli tiŋgbani. A ni baandi shɛli maa zaa m mi ni lala n-nyɛ li. M mi ka saɣi ti ni lala n-nyɛ li. Tɔ amaa m bɔri ni n yɛl a, yɛn zaŋla a jilima ti a, ka kana nti yɛl a li yɛ ti niŋ li ni aadalichi ka jilima be di puuni, ka chɛ a mi ni ya ŋɔ tiŋgbana gba ni tooi chaŋ ti puli li. Haba! Haba! A ni ku yɛn boli binyɛr shɛŋa yuli ka puli li maa, di laa ka yɛn boli ka puli li ka binshɛɣu bi niŋ. N zuɣu a jilima ka n zaŋ. Ayi, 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 ayi. N ku puli ti ya ŋɔ tiŋgbana ni daliri din zuɣu. Ni ni nyɛ ya ŋɔ gumbildigu la zuɣu. Ayi, Moshi, saɣifirila di ku gbaai. Ka daa yɛli na a ku puli li ti ma? A ku sɔŋ ma? Ayi, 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 ayi. A ni zaŋ ma chaŋ bee a ku zaŋ ma chaŋ? Zaŋ o bahi. Wai, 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 wai. Isma. Wai, Moshi, wai. Isma. Isi labisima. Bee n gbaai ma yisi? N gbaai ma yisi? Wai, chɛya, ni yiɣi. Wai, m ba. Moshi. Wai. Ti ni tooi chaŋ. Saɣifirila Moshi ni mili n-lɛbiri samli saɣifirila n na ʒini tum ŋɔ tuma laabata Moshi woi. A na ku zala lala? Saɣifirila laabata m bi tɛhi. Ka daa na ku zami ni a ku zaŋ ma chaŋ ka puuni. A ku zaŋ ma chaŋ. N yaannim ku chɛ ma Moshi. A ku zaŋ ma chaŋ n be ihi din Ti ka n ya ŋɔ bɔri. kpiimba, ti yaannim kpiimba ŋɔ bɛ ku chɛ ma Moshi. N bɔhimiya, yaa n zaŋ ma chaŋ bee a ku zaŋ ma chaŋ n ihi? Wai Moshi, saɣifirila ihi, ti kpiimba ŋɔ ku chɛ ma. A ku zaŋ ma chaŋ. Wai. A ku zaŋ ma chaŋ. Saɣifirila n ku tooi chaŋ. Wai, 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 Moshi, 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 Moshi. A do tali ka n yihi niŋ n nuu ni ŋɔ. Wai, Moshi. Wai. N zaŋ kuli bee? Wai, yaha ni. So yiɣisima. Wai, Moshi. Si deegi a bini. Wai, n ku tooi yiɣisi. Di zaŋmi gbaagi n nyiri bosuli ŋɔ maa ti gbaagi n. Deemi a bini. Wai. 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 Moshi. Wai. Wai. Zaham piɛbi. Tin chaŋ. Piɛbi. N bɔri ni n bɔhi naŋgban voya ata ka saɣi tin tooi chaŋ. Piɛbi. Tin tooi chaŋ. Piɛbi. Tin tooi chaŋ. Piɛbi. N ku chaŋ zaasa. O wuhi ma bini bɔri shɛm yɛm. A ku yɛn chaŋmi ti da nɔhi yaa, nɔ piɛlli yaa, nɔ sabinli ni nɔ ʒiɛ ni nɔ pupuɣu ka nyɛ bula sabinli pahi yaa. Di yi lee niŋ ka ti tum ti ti ka ti lee bo bula piɛlli paligi daaŋa. Mama ni an saɣasaɣari shɛli n yi kuli ka a yɛlli nayili bee ka a yɛlli ti so yiŋ a kpibu din so a biɛhigu yiɣisi ti be so. Niri ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋuni n-kura asim yi gbaagi ka dim kɔrigi wariya tu a yibisi fitiina a pi kuɣili babu ni a wumdi kumsi baŋmi ni tiŋ yi waa tiŋ be di tooni a dimni na di shɛli ni ka so dini piina a nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim baŋsi yi laɣim a din lan Ti ninkura n-yɛra ni wɔbigu nuu bela noo guhibu ni, amaa o kari gbaani ŋuna, o nuu kani. N nyɛla kpɛm bɛn ya waambɔŋ, ka yi zaŋ ma kana. Yɛlimaŋ maa mi yi polo. To di zuɣu, ma nuu lan kabi yɛtɔɣ shɛli ni din naɣ beni ka n yɛn yɛli, Ɛɛ, n yab chaŋgɔna, a nya bia ŋɔ maa tiŋ naa nti pahi yiŋɔ kpamba, wummiya, yi nya suɣuri Chɛ ka yi nini ka di pa bia maa zuɣu. Bia maa nyɛla dahin shɛli nira. O yɛn molila saɣim, amaa ka ni ku kɔkɔhigu ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli tin ya ka kuli m-bala. Azo, yi naai a ni paai ma ni a yiŋa. To. Eh, ni kuli ti maan shili. To. Eh. Yawa din ŋɔ n doli na. Bawda. Na. Bɔmiya nachimba ka bɛ biɛli ba zali soli. Na. Naŋgbali paŋ ba. Bɔm nachimba ka bɛ biɛli ba zali soli. Paŋmi. Ka ti zaŋ ba zali tiŋ tariga. Mo shɛli a yɛn zaŋ ma ti zali luɣ shɛli m-bɔŋɔ. A ni yɛn deei ma vi shɛli m-bɔŋɔ. A ni ti yɛli ni m miri ya, a daa tɔɣisi ma ni nyini tum ni ŋ-ŋɔ tuma yaŋɔ. A ni deei ma vi shɛli, o ʒi m-bala. Ku ʒiya ka nachimba maa kanna. Tɔ di ŋmana. Di ŋmana. Nyama, a mi ŋuni ni bɛ yɛn be yɛm zali soli ka m mi gba be a yi ni n paɣa yiɣisi ka ti kuli. Wai mo shi ai yi bi chɛri shɛli bɛ yɛn bela yɛm zali soli. Chama. Hai laba lab ti ʒi a ʒi shɛli laba. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛra maa. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa zaŋ naalo. A di pɔli m bi bɔri yɛtɔɣa n chɛ furifa a lee bɔri maa din ka a yɛn bee din ka a yɛn ni niŋ. A bi chɛri shɛli. M ba gba chaɣ n chaŋ n kpahi m ba la zuɣu ka di bɔi dee nachimba maa. Ee ka ka di chaŋ. Lɛbigi ya yomyoma. Tukuli namda ya. Rolling. Action. Hassan. Ça fout ça. We kan wan ma. Ko future ma fiab ma. Silent. Check it to zone ma ne. In damla to picture ma ne sam. Ala en kal wan ma nyin nang mala aso ne dilan. Action. Action fiab ma. Okay, freeze me so so ku zela la. So aya nu chama. Akwai baba la. Ana sa na wo. Atu sa nu close one. It's a split ma yila nu. Ka chi fiab. Asa na so akwa ha nu wo. Split ma yila mu ka chi. So on set. All right. Rolling. Action. Hey. Tungna. Okay, on set, rolling. That's good. Nyama. Action ya. Action you no mo. Ako no. Oh, you honey. Oh, you honey. Jiwa. So ako no mo ya. Ano ba mo? Chama. Ayela. Ai za ka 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 ni chama. So ti chama. Rolling. Action chama. Kaman salima ŋule be Dagbaŋ puli ni ka wuna. Hali paɣa yi zalila puli zuɣu o ni yɛn dɔɣi bi so maa paɣa n-nyɛ o bee doo bia maa yɛn yila man salima ni nyɛ ninvuɣ so. Ka di nyini n-da bindirigu maa ka Maliki bi di bindirigu. Ma tiŋ yi waɣa tiŋ be di tuuni. Dabiɛm beni. N ma nyo ka o yaagi o nina bihi tin yɛli ma ni ka o ti nya. Maliya wula ka a yɛn boli m ma sonya ka yɛli ma ni di chɛ ka n suhu yiɣisi. N bola mina ni n ti kuwa ka a taba ka bi lihi a kpibu maa ka saa ŋun gara yi lan di a samli a teei yi lihili o ku dihi di lan ʒi. To a ni di ko yɛn ti lala fiila maa di di tu ni a zaŋ a hankali n-dihi. Dabiɛm beni. Dabiɛm. Rama din nyɛ shia ka a niŋdi maa nyin chɛli shia ka yɛli ma yɛltɔɣa shɛli din beni. Shin maa gbuni ayi maa ka luɣa tiba. Ban min yɛri bi yɛligu ni saɣasi dɔyi ti paai dikpuni kunkpanguhi yɛn tu. A ni ku tiɣi kaman paɣa ni ku tiɣi pichira awɔi n-dɔɣi o dimba ka yɛn o dɔɣila o bihi. Mani mammaŋmaŋ yɛn pahi yi zuɣu ni n chaŋ ti kpe yi yiŋ dundɔŋ ni. Yili maa din bi lahi yɛn beni hali yiŋ ŋun ʒiya ŋɔ binshɛɣu din yɛn niŋ yili maa ni di ku niŋ a nyaɣisim. Dabiɛm beni. Dabiɛm. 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 Mini o paɣa sibigi ʒi. Maliya! Dabiɛm beni.